Good evening. Kain. Kain tayo ng 2 pieces burger steak with sundae. Chocolate sundae. With spaghetti and burger. Kunya, ikaw na ta. Mukbang na to ni. Duha sa me, duha sa me. Tama na nga. Kain. Kain tayo ng 2 pieces burger steak with sundae. Chocolate sundae. With spaghetti and burger. Kunya, ikaw na ta. Mukbang na to ni.